Badut kecil ini kurus dan periang. Badut kecil ini mengenakan topi merah besar. Badut kecil ini tinggi dan kuat. Badut kecil ini kecil dan mungil. Tapi yang ini terlucu dari semuanya. Mereka menyebutnya Clay. Nah, kali ini mereka akan beraksi lagi meretas salah satu lembaga keuangan, di mana setiap individunya mempunyai inisiatif untuk mengambil tindakan agar sistematis. Dari grafisnya yang ditayangkan di televisi akan berubah menjadi jari tengah. Oke, aksi yang sangat menggairahkan. Gipfelsturm fort.